zi no ira mamege feso'olo. Efo so zamai dia apa mulai pelaman. Lah, so gini lagu ada, ada mamege feso'olo pernah bangainya, gimana? Dari mana adanya? Na ufatunö döinia, adanya lebih dari sekali itu. Moze 2 faza 22 ayati 25. Imane, "Na öbe'e nifalali gana'a ba banuagu si numana si so bangaimö, ba böi sangebua hare ndra'ugö khönia, böi mifohare khönia." Moze 5 faza 23 ayati 19. Imane, bahasa daerah, ayat 20. Ba dalifusöu, ba böi ŵa'ö hare, he hare gana'a, ba he hare gö, ba he hare hadia ia fefu, nibe'e nifalali nifohare. Bohe ami fefu, shalom, shalom. Ama ina talifusö Tuhan daroma Lowalangi, kada ba zi bongi andre imane, böi fohare gana'a ba gofu hadia ia. Sese laŵa'ö khöda, böi fo'ono gefe. Da'ö daroma li na'i. Börö ba ginötö föna, tenga kefe göi nifohare. Tapi lafohare göi si mane balazo, makanan iŵa'ö. Mungkin sempat na sau me ini deh, u'ila so zamohare ulitö. So la, zamohare ulitö, lö na so zamohare gae. Ya, ha ulitö. Lafohare da'ö. Hadia tujuan niha ba ifohare? Ena'ö monönö-nönö manö nasa zi so khönia. Fatua lö ötohugö, usofu khöda ua. Hadia so ba gotaluada andre zi no irai mamiza kefe so'ono? So, no irai mifiza Bapak Ibu? Hewisa rasonia mamiza kefe so'ono? Ami madödö. Lö ami, mamiza kefe so'ono. Ami do-medo, aisu. Okulada kadang-kadang. Ba hana wa lafiza ira Bapak Ibu, da'ö usofu khöda. Moguna. Iya, Pak. Andrö wa tahalö kefe so'ono, moguna sibai. Ba atulö seni wa daroma li Lowalangi mege no andre. Memang niha samiza kefe, numana posisinia. Na so gefeda, lö mungkin tahalö kefe so'ono. Hadia börö? Ih, marase ita mobua. Na au gazi to'ölö ba ita lua andre. Fatua manö khögu bale. Na sajuta me tafiza, hau ga labayar ero sara mbawa. Fatua manö bale. 100.000. Na, usofu göi khöda. Hadia no irai lafo'ono gefe göi ira Bapak Ibu? Börö me no mihalö gefe so'ono göi bale ba na so zamiza kefe, fo'ono göi göi. Lö, so zi no irai. Alawi lö mangaku. Na samiza no mege oi mangaku. Noa, wesa raso, lö ami. Na umane ya na, hadia zi no ira mamege kefe so'ono? So zomegi Allah mulai pelaman. Lah, so gini lagu ada, ada mamege kefe so'ono pernah bangainya, gimana? Dari mana adanya? Na ufatunö döinia, adanya lebih dari sekali itu. Dan mana masih kena ada kan main-main perasaan. Lagi ini sehat, ora tersinggung. Wah, mana? Mu sama na kefe, mama ibu. Wah, mana tuh? Lö mungkin kesoirami, lalu fona-fona wanita. Paling, oh, berubah dia matonga. Imane, "Oi, fatunö-tunö göi." Na rara si anu aku rasa fatunö-tunö. Oh, wah, fo'ono gefe, Bapak Ibu, hadia börö? Sara ua, apa boto ba dödöma Ibu Pendeta? Oke, oke, ibologö dödönia Lowalangi. Artinya, na öfo'ono gefe i'otarai dania, na waita kebaktian andre bözi matonga 10, öfo'ono gefe i'otarai matonga 10, tobali horö sa. Börö, no ufa'ema. Ada rasa tujuan tanö bö'ö, hana wa lafo'ono gefe niha. Kedua, imane rugi ndra'o. Kefegu andre kan fa'erege dödögu. La na ube manö khöu, ufafiza'ö khöu, la diharegu. Ya rugi do la, ame-ame dödö mamake. Si tölu, memang sambua lala wangewa ana'a göi wamohare kefe andre. Tola manö ibangun nomonia bertingkat niha ha gara-gara wamono kefe. Ube mena gefe sajuta lö. Ani be'egu si 500. Si otu administrasi. Hari-harigu manura-nura bale. Ada manura-nura. Ba mahemolu na ube wongi sajuta. Si 500. I'otarai mahemolu öbua-bua khögu sa'ae. Eluahania lö fakhamö ödöni hanu-hanu mo ba moguna kefegu, öbayar khögu mahemolu. Ada dania Ada omasi da Bapak Ibu, na? So göi zomasi, lö, ila tema-tema. So göi fida sajuta. Au tema PKH, be ufo'ono. No irai ita fita ke so'ono. Ba no ta'ila hewisa rasu. Ba umane khöda, böi wö sa ita fo'ono-ono gefe andrö. Amen. Hadia börö? Moze 3:25 ayati 36 irugi 38. Imane, "Lö tola öfohare gana'au khönia, böi fabali khönia, ö'ata'ufi Lowalangiu. Ena'ö isundra mböligunia talifusöu ba ngaiu. Ana'au ba lö tola öfohare khönia, ba önia nibe'eu, ba böi fabali. Yehowa ndra'odo Lowalangimi, si no mangeheta ya'ami ba danö Miserai, ba wame'e khömi tanö Gana'ana, ba we'amöi Lowalangimi." Si mumana sibai hadia börö wa tebai tafohare gana, tebai tafohare gö, ba mendrua manö, böi tafohare sa'ae gofu hadia ia zi no irai fiza awöda. Si maföna, ba me harus tata'ufi Lowalangi si no mangeheta banua ba danö Miserai. Eluahania, imane Yehowa khö ndraono Gizera'eli, "Ya'ugö andre, ya'ami andre iraono Gizera'eli banuagu, ya'ami mege andre sawuyu ba danö Miserai." Hadia so nomo zawuyu? No hadia? Ha so halalö manö zawuyu, gaji ne, gaji manga wa ya'andrö. Si lahori gaji nai so khö ya'ia. Tenga oföna labe'e zawuyu awena manga so khö ya'ia. Ya'ami mege numana ba danö Miserai, ba no uheta ami ba danö Miserai, no u'ohe ami ba danö sohahau dödömi, iada'e. Na u'ila dalifusö tosasa, mangarö ia khöu, tolo ia, ba na ifuli khöu, börö me samiza ia khöu, ba böi fabali khönia. Böi fohare khönia, törö-törö ata'ufi Lowalangi Yehowa. Da'ö alasan pertama wa tebai tafohare gana. Harus ata'u ita Lowalangi sauri andrö. Si no mamalua khöda ngawalö si sökhi. Na tola so gefeda iada'a, tola so gulitöda iada'a, ba hadia ia na so khöda, tola tafafiza dania, tenga börö wa'abölöda da'ö, no fa'ahakhö dödö Lowalangi khöda. Amen. Börö da'ö, böi fohare. Na so samiza, si tola tabe'e nifiza, be'e. Ba hönagö be'e perjanjian. Lö hadia mohare dania da'a. U'andrö khöu, öfangawuli ba ginötö si no ötahonogö göi, börö me moguna gefe. Cukup si manö da'ö perjanjian. Na tola tabantu, bantu, ba böi fohare khönia. Hadia börö, so Lowalangi samegi-megi ia ita. Börö ba ginötö tafohare, sebenarnya tenga samolala tödö niha ita. Tenga samolala tödö. Justru sonönö noro. Na, ba tenga fomasi lau seda. Na no nönö noro ni. Börö ufuli u'ala, ya pengakuan da Bapak Ibu mege no. Wa tafiza gefe, tenga börö me no so khöda. Niha si kayo la mungkin fiza ba niha si numana. Oke. Börö wa ifiza börö dödönia. Ba da'ö, na inötö göi dania no, ya'ita samiza göi na no inötö wa tamane tafangawuli, tafangawuli khönia göi. Ya, börö me no tarongo daroma li dania, ya, börö wa satibu damo. Fa'omasi, fa'omasi. Ta'olifugö manö ita bongo, möi göi da'ö. 500 rofia manö so gömögu ba niha. Sampai ufuli. Bah. Hadia börö? Umane hilang kepercayaan. Ah, aduh, farungu dödö Bapak Ibu sendiri mamiza-miza gefe da'ö. Böi tayaigö wa'afaduhu dödö niha khöda. Ha sa'ae taya wa'afaduhu dödö niha khöda. Tosasa ita ba ginötönia, lö sanolo. Sabi fuli ua. Ma tolu hari tafuli khönia mane. Tolu fuli fake. Tapi aku, lah, apa itu? Sacilö lala dödögu. Fuli ua, fuli khönia, dale nene fuli be. Fuli khönia ua. Amen. Mana ya, si so fo'ömö tabayar-bayar dua mana. Kedua, Sura Zinunö faza 15, ayati 5. Imane, si lö mamohare ana'ania ba si lö manga gana'a, ba si lö horö, solau si manö ba lö mangiwa, irugi zi lö aetu, yang tidak meminjamkan uangnya dengan makan riba dan tidak menerima suap melawan orang yang tak bersalah. Siapa yang berlaku demikian tidak akan goyah selama-lamanya. Niha si lö mamo'ono kefe, si lö mamohare ana'a, aro ia götö. Lah. He lawa-lawa ba niha auri tohare. Na lö tafohare-hare gana'a, tetap koko. Böhöi tedou, ya, si manö lala. Tapi niha samohare ana'a, artinya na lö goyah zi lö mamohare ana'a, berarti ane mangiwa-ngiwa wö dania zamohare ana'a. Batul dania. Ha wa toni lagu, zawe'e kefe koperasi bangkrut. Me no i'ahe fe sokhuno mege, ilimo ia dania göi, iada'a göi ba marase. Biasania, nifotöi famohare ana andre, makanan cepat. Fangalui kefe, saliwö. Ba sa'ae ma'alio watoharenia ba dania. Ba hela sau ia göi. Na, mofare. Amen. Oh ye, ita fare gana. Tolo ba na ila tolo ba na lö. Ba böi tölö i. Tolo ba tölö. Oh ye, tolo ba na ila tolo na lö bakha lö. Böi tölö. Iya. Amaedola faza 28 ayati 8. Sangebua anania ba hare, ba balisö, ba khö zi hakhö si tödö si numana dania, ni'ozaragönia. Ha. Na bahasa Indonesia, orang yang memperbanyak hartanya dengan riba dan bunga uang, mengumpulkan itu untuk orang-orang yang mempunyai belas kasihan kepada orang-orang lemah. Hadia ni'owuloi niha sabohare ana'a? Ni'owuloi lö, oh ya, begini. Ihaogö nomo, ihaogö lafo, inönö wa'ebua kana'ania. Imane taroma Lowalangi, yakin oleh falimo nai. Ni'owuloinia ba zi samuza inötö, tefazaupa ba niha si hakhö si tödö si numana. Kaila. Ha razakinia niŵa'önia no mege, ba wamohare ana'a, ba zi samuza inötö, mofanö ia, ha razakinia niŵa'önia mege no, isaŵa niha si hakhö si tödö si numana. Andrö niha si hakhö si tödö si numana, lö pernah falukha ba. Amin. Lö pernah falukha ba. Falukha ba tosasa, falukha, tapi selalu so jalan keluar. Bara me tamahakhö dödönia nawönia. Tapi niha si lö fakhö tödö no mege, termasuk niha samohare ana'a, si so khönia pelan-pelan fit. Lö halöi wö samohare ana'a, kekal wa'akayo. Haogö fegi-fegi atö. Na me berata wenai samohare ana'a andre, samohare kefe. Sekali sara wawa labayar, lö. Nah, sekali sara wawa labayar, na 1 juta, 10% biasanya, lö. Berarti 100.000 sara wawa, 100.000 sara wawa. Irugi mana mafake, lö, 100.000 sara wawa. Rege mangawuli nina. Ba ginötö andre lö, mahemolunia me mo'ono gefe no mege. Ba memang alio sibai kayo. Ba hadau ba ni'ilagu, si kayo-kayo börö ba mohare ana'a no mege. Ba ufaigi-faigi wö iada'a, ai, marase. Ya, marase. Lö falukha ira ba ohahau dödö. Bahkan hadia ni'alui ira no mege, mofanö hulö zawa. Ba mungkin so zangowa ba gotaluana, lö ira fohare wö saibu. Tapi no me mutiti khö nawögu ena'ö ifohare. So kita kan. So nawönia samohare ana'a, sampai ke besono. Jadi kan Nabi Oroma ia, apalagi na satu anak kere so ia mena, mahorega jemaat si vokal grup. Ina ni, ina Nabi Oroma ke fake balik. Bau. Ya, ke fono omo khöda. Ya. Ba faigi hadia zalua. Töra moroi ba ni'owulo-wuloinia. Tehalö khönia. Ha razakinia pindah ke orang lain. Atau coba-coba fohare gana. Ya. Apalagi na so zogale ba gotaluda. No la'öli khöda gamawa mena, khöda tamane. Ih, na dua mawa si ambil lagi, ba manu. Ginötö si lalu no ada bale ba sopangi kan? Buka bawa mena bae. Mena bawa. Ba, apa khögu mana sopangi mena, ba mana galo. Ah, mana mai. Mana mai. So, malam-malam kan? Böi, Bapak Ibu. Böi, lö rugi ita, Bu. Ba lö mohare sibai göi ita, na no tafo'ono. Ih, hayo, ya, bagaimana? Mofanö. Mofanö lahe. Asese lawa, kefe sau. Jadi kote kefe sau. Mau jauh-jauh. Halo, halo, na zamake kefe sauku? Andrö lö heran. Na asese kaco yomo zamoro kefe. Asese kaco. Halo, Bu. Au. Nah, na mau kefe no megele. Na me beli ngera salidi. La, salidi itu bukan dong. La, mama me moro kefe sauku. Tenga ituru'ö ndro salidi. Salidi gefe sono. I'ohugö ndro bakha. Auhu. Auhu. Tenga dararöna imane, "Belö darati." Coba. Andrö böi ifamai-mai ba gefe sono na. Afuriata. Ufaigi ba zafuriata, tetap nda Bapak Ibu Mama Ibu. Ini Lowalangi terus, ya. Hadia zafuriata sani tuturnya. Hezekiel faza 18 ayat 8 irugi 9. Imane, ba na lö i'ebua'ö hare gana'ania, ba na lö ifa'ono gana'ania, se, ba na lö ibabaya zi lö sökhi, ba na lö ifuyu'ö huku ba niha börö, ba na i'o'ö nifakhöigu, ba na itöngöni huku andrö khögu, lau sadölö, da'ö niha satulö, ba lö zi lö auri si manö, iŵa'ö So'aya. Niha si falukha fa'auri, salah satunia si lö mamohare ana. Artinya, ba ginötö tafohare gana, falukha ita wamate. Falukha wa'ate kiko, samo'ono kefe, samohare anania, pasti falukha wa'ate kiko. Mungkin manofu dödö, bisa dödö ibu. Oh, saya iri falua ibu. Iri falua ibu. Isa gelo falua ba u'ila-ila ginawöku. Falua. Mane khöda kesempatan bongi andre. Tanda be bolo dödö. Ba böi tohugö dania waktu begeno. No terlanjur jalan mena no gefe no mege. Ba wa'ö khönia. Fuli manö ba wa'ayo kefegu andrö. Böi sa'ae taha, böi mo'ono. Ama ina talifusö, taroma li da'e. Ifangelama ita, fangalui ana'a, lö apa-apa. Tapi alui ia dengan cara yang benar. Da tata'ufi Lowalangi. Na so khöda da tobali tahowu-howu, ba na taregu li dana regöi, ba falukha ita wa'ohahau. Dan mangada.